Hello and welcome to Say It in German. Together, we will learn new German words and phrases. How do you say, where do you live? Wo wohnen Sie? Where do you live? Wo wohnen Sie? Wo wohnst du? Where do you live? Wo wohnst du? Ich wohne in Hamburg. I live in Hamburg. Ich wohne in Hamburg. Ich lebe in Frankfurt. I live in Frankfurt. Ich lebe in Frankfurt. How do you say, you're right? Du hast recht. You're right. Du hast recht. Ja, stimmt. Yes, that's true. Ja, stimmt. Das ist richtig. That's correct. Das ist richtig. How do you say, I like to cook? Ich koche gern. I like to cook. Ich koche gern. Ich singe gern. I like to sing. Ich singe gern. How do you say, no stress? Kein Stress. No stress. Kein Stress. Ich kann das. I can do that. Ich kann das. How do you say, I'll take care of it? Ich kümmere mich darum. I'll take care of it. Ich kümmere mich darum. Ich mach das. I'll do it. Ich mache das. How do you say, it's fine? Passt schon. It's fine. Passt schon. How do you say, it makes no sense? Es macht keinen Sinn. It makes no sense. Es macht keinen Sinn. Es ist nicht sinnvoll. It doesn't make sense. Es ist nicht sinnvoll. How do you say, no problem? Kein Problem. No problem. Kein Problem. Alles klar. All clear. Alles klar. Kein Ding. No problem. Kein Ding. Alles gut. All good. Alles gut. How do you say, it's fun? Es macht Spaß. It's fun. Es macht Spaß. How do you say, who are you? Wer sind Sie? Who are you? Wer sind Sie?
Wer bist du? Who are you? Wer bist du? How do you say I love you? Ich liebe dich. I love you. Ich liebe dich. How do you say shut up? Halt den Mund. Shut up. Halt den Mund. Halt die Klappe. Shut up. Halt die Klappe. How do you say it's your turn? Sie sind dran. It's your turn. Sie sind daran. Du bist dran. It's your turn. Du bist daran. How do you say good luck? Viel Glück. Good luck. Viel Glück. How do you say congratulations? Glückwunsch. Congratulations. Glückwunsch. Ich gratuliere Ihnen. I congratulate you. Ich gratuliere Ihnen. Ich gratuliere dir. I congratulate you. Ich gratuliere dir. How do you say, have a nice day? Einen schönen Tag noch. Have a nice day. Einen schönen Tag noch. Ich wünsche Ihnen einen schönen Tag. Have a nice day. Ich wünsche Ihnen einen schönen Tag. How do you say, are you ready? Sind Sie bereit? Are you ready? Sind Sie bereit? Bist du bereit? Are you ready? Bist du bereit? How do you say, I have to go? Ich muss gehen. I have to go. Ich muss gehen. Ich muss los. I have to go. Ich muss los. Ich muss jetzt los. I have to go now. Ich muss jetzt los. How do you say, I forgot? Ich hab's vergessen. I forgot. Ich habe es vergessen. Hast du es vergessen? Did you forget it? Hast du es vergessen? Wir haben's vergessen. We forgot it. Wir haben es vergessen. How do you say, that's all right? Das ist in Ordnung. That's all right. Das ist in Ordnung. Das ist okay. That's okay. Das ist okay. Das macht mir nichts aus. I don't mind that. Das macht mir nichts aus. Thank you for watching. Please subscribe for more German daily.